Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ бахыгътой сӕ куысты хатдзӕгтӕ. Сӕ къухы цы бафтыд, уый тыххӕй пъырыстыфты службӕйы разамонӕг Гесойты Светланӕ радзырдта хицауадӕн, барадхъахъхъӕнджытӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон уӕнгтӕн. Ныридӕгӕн ахсджиаг фарста у, бирӕтӕ закъонмӕ гӕсгӕ кӕй нӕ кусынц ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фиддонтӕ афоныл кӕй нӕ фидынц, уый. Пъырыстыфты Цӕгат Ирыстойнаг управленийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты 186 милуан сомы. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ма бакуыстой ӕнӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕй арӕзт бӕстыхӕйттыл. Куыд ма бафиппайдтой, афтӕмӕй 2017 азы управленийы кусджытӕ сӕ размӕ цы нысӕнттӕ ӕвӕрдтой, уыдон сӕххӕст кодтой. Фӕлӕ ма ис бакусинаг хъуыддӕгтӕ. Ӕмбырды уыд ӕхсызгонддзинад дӕр. Ведомствойы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой кадджын ӕвдисӕндартӕй ӕмӕ грамотӕтӕй. Цы бакуыстам, цы нӕ бакуыстам, цы рӕдыдтӕ нӕм и, хорз цы бакуыстам, уыдӕттӕ радзурӕм, кӕрӕдзи фехъусӕм. Нӕ куыст ӕнцон нӕу, адӕмимӕ кусын уыди зын, уӕлдайдӕр та махӕн, адӕмӕй нӕ хца исын хъӕуы. Ӕмӕ зын у семӕ дзурынмӕ, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ махӕн уый нӕ куыст у, уыцы хӕс нӕ уӕлӕ сӕвӕрдтам, ацы куыстмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд Ме кусӕм, адӕмӕн барын кӕнӕм, кӕд закъонмӕ гӕсгӕ дӕр суыд, фидгӕстӕ дӕттын сӕ хъӕуы.